Media rokno, puila tini sana thangkhe Bangla Noboborsho, tai chini bo Bisu, tai Bisuni jotono no hamjakma tai chibai yapharo. Tini actually chwng o gamono kaisa chini soba, je soba upcoming Lok Sabha election ni bwskangni phainai 19 tarigo, je chini BJP Tipra Motha IPFT ni mononito prarthi borok gwnang kwcham Mukhyamantri Biplab Kumar Debjini somorthonino tini no o je soba. Tini chwng oro phai manjak phaikha chini kwcham amchaini ex MLA borok gwnang Rajeshwar Debbarma, tai amchaini no Honorable MDC borok gwnang Ganesh Debbarma, tai oro phai manjak phaikha BJP ni District Committee ni Secretary borok gwnang Rajesh Debbarma, tei Mondol President, Block Committee ni President, tei oro TWA rok jotono tongpaio. Tini actually sana thangkhe chini baro Takarjala to chwng jotono saimano. Thangnai o chwng record margin bai jitio Tipra Motha rok. Hwnkhe oro taklaibo o 2023 ni, 24 ni je Lok Sabha election o chwng sara Tripura ni 60 ta Bidhan Sabha kendro ni bisingo Takarjala no kwbang margin bai jitinai obo chwng srai sai saimanwi tongo, chini lukurok jotono response kaham rwi tongo. Ebong omono sana srai sai ma sao, tamoni bagwi chwng tini suddenly Podobu no vote na kwlaikha. Eto norok jotono sio thangnai 2 tarikho je accord je sign khaikha Bubagra, je Kendra Sorkar bai, je Home Minister, Union Home Minister ni netritwe je accord sign khaikha. O je accord khaimano implement khainani bagwino chwng bwskango je Podobu oro chwng vote riwi chwng kwplai khe rohorwi chwng chini demand chini manthaino chwng nanani nangnai. Obono chini je taboni je Bubagrani message, obono chini Tiprasa rok jotesto tini chwng buchi tongo. Ebong Congress, CPM ni o jaga kuno vote kwrwi, bajeyapto ekdom gongnai oro kuno vote kwrwi. Ebong taklai chwng nugwi tongo srai srai sara Tripura o kuno birodhi ni actually name matro, kuno borokni campaign kwrwi, kuno grassroots level kwrwi, because saimanwi tongo o Tripura rajyo o norok saimanwi tongo je ruling tongmani, sabo tongmani, BJP tongmani, age sabo tongmani opposition, main opposition Tipra Motha tongmani, kintu tini ruling bai opposition thansa wngwi thangmani yagulo opposition bolte ekhon tabo to chini CPM tongo, Congress tongo, borok to kuno name matro. Hwnkhe borokni kuno o jaga o vote kwrwi, ebong tini borok kwbangma kok sai tongo nana rokom, je chini Kumari Maharani no je bideshi, mane bideshi rok hinwi sao, muya chaya chakri chaya rok hinwi sai tongo. Amo actually guni abo propaganda snamo, je jaga o tini chini Maharani, chini Maharani Kriti Singh, je chini purbo asono je bachanai norok saiman tongo chini Bubagrani soyong bini bai, ebong chini o hani je 184 king ni je bini bongso, o Tripura rajyo no achaiwi tini Chhattisgarh o bai da bai marriage ni subade tini thangwi sogwi tini Maharani wngkha bo. Tini haini hai par bini area o phaiwi, bini ha o phaiwi tini Tiprasa ni samung khaima khaimani obo to belai chini proud ni kok, bini belai tongthokmani kok. Norok saimanwi tongo. Je jaga o tini kwbangma amo hai tongo, jodi o kok jodi sa wngkha hwnkhe Rahul Gandhi tini boro vote basa, bo boro thang basa, Kerala o thang basa. Tini jori Kerala borok bono bideshi tang hiya sa. Tini norok saimano o jaga o Santosh Mohan Deb je Tripura ni kunu nagorikota kwrwi, bo Assam ni phai tini o jaga o MP wngmano hwnkha hwnkhe, why no chini Kriti Singh, chini Maharani tangwi bo tini chini oro MP wngmaya wngnai sala. Kaje oborok mane baseless ekta borok haino ekta twi phaio, je jaga o CPM no age 30-35 bosor sorkar no chwng sujuk rikha, kintu CPM, Congress chini Tiprasa bai kuno tini wansukya, srai srai nugo chwng. Amoni bagwino chwng Tiprasa rok tini taklai ebong Bubagra tini obono sao je chwng tini BJP hapang bai je tini chwng kendro sorkar bai je agreement chukti wngkha, o agreement srai se swijak tong kwbangma chini land right, political right, chini orthonoitik je teibo unnoyon khainani bagwi, finance, economic chini development khainani bagwi. O jaga o chwng tangwi tini Podobu oro vote riyangnai ba. That means chwng saimano give and take. Chwng nono vote rinai, chwng no sono chini dabi marinai, chwng sura suji. Hwnkhe o jaga o tini baro Takarjala to sudu Gamon area ni simi ya, baro Takarjala sompurno tini chini Tipra Mothani vote chwng highest margin bai chwng record khai jiti rohornai, chini Podobu oro chwng vote rwi thangnai 19 tarikho chwng jotono thanglai dole dole pale khai daki daki no vote rwi chwng pairinai o din. Hambai.